kāyakaṃ, vacīkaṃ, manokammaṃ, sabbadosa ခပ်သိမ်းသော အပြစ်တို့ကို ပျောက်ပါစေခြင်း အကျိုးမှာ paṭhama, ဒုတိယ, tatiya, တစ်ကြိမ်၊ နှစ်ကြိမ်၊ သုံးကြိမ်မြောက်အောင် ဘုရားရတနာ၊ တရားရတနာ၊ သံဃာရတနာ၊ ရတနာမြတ်သုံးပါးတို့ကို ယုံကြည် အလေးအမြတ် လက်ဆုံမှုတ်၍ ရှိခိုးပူဇော် ဦးညွှတ်မန်းလျှော့ ကန်တော့ပါ၏ရှင်ဘုရား။ သီလဂုဏ်ကြောင့် ရှိခိုးခြင်း၏တရား၊ သမာဓိဂုဏ်ကြောင့် မြတ်နိုးခြင်း၏တရား၊ ပညာဂုဏ်ကြောင့် ပူဇော်ခြင်း၏တရား၊ သီလဂုဏ်၊ သမာဓိဂုဏ်၊ ပညာဂုဏ်တို့ကြောင့် အရိုအသေပြုခြင်း၏တရား ဖြစ်တော်မူသော ရတနာမြတ်သုံးပါးနတ်တို့အား အရိုအသေအလေးအမြတ် လက်ဆုံမှုတ်၍ ရှိခိုးပူဇော် ဖူးမြော်မန်းလျော့ ကန်တော့ကြသော ပဏာမကုသိုလ်ကံ စေတနာ။ ဆောက်တည်ဆဲဖြစ်သော သီလစေတနာ၊ ကျနာအပ်သော ဓမ္မသဝန ဘာဝနာကုသိုလ်ကံ စေတနာ အဖျားဖျားတို့ကြောင့် ဘေးခပ်သိမ်း၊ ရန်ခပ်သိမ်း၊ အန္တရာယ်ခပ်သိမ်း၊ ကြောက်ညက်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းလွတ်ပျောက် ကိုယ်သို့ မကျရောက်ကြကုန်သည်သာဖြစ်၍၊ အသက်ရှည်ခြင်း၊ အဆင်းလှခြင်း၊ ချမ်းသာကြီးခြင်း၊ ခွန်အားကြီးခြင်း၊ ဘုန်းတန်ခိုးအာနုဘော်ကြီးခြင်း၊ ရောဂါအန္တရာယ်သွယ်သွယ်တို့မှ ကင်းဝေးခြင်း အစရှိသော ကောင်းကျိုးတရားအပေါင်းနှင့် ပြည့်စုံပြီးလျှင် မဂ်ဖိုလ်ကျကြောင်း သူတော်ကောင်းတရား ကြိုးစားပွားများနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ahaṃ bhante tisaraṇena saha navaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha navaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi ahaṃ bhante tisaraṇena saha navaṅga samannāgataṃ uposatha-sīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggāhaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. အာမခံတည်ပါရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ paripuṇṇaṃ. အာမခံတည်ပါရှင်ဘုရား။ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Abrahmacariyā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vikālabhojanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Nissā, nissā, bhītā, bhītā, vaditā, vaditā, vitukā, vitukā, dassanā, dassanā, malagandha, malagandha, vilepanā, vilepanā, dhāraṇā, dhāraṇā, maṇḍanā, maṇḍanā, vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Vibhūsanaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanā mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Uccāsayanā mahāsayanā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Mettāsahagatena, mettāsahagatena, cetasā, cetasā, sabbapāṇabhūtesu, sabbapāṇabhūtesu, pharitvā, pharitvā, viharāmi, viharāmi. Tisaraṇena saha dvaṅgasamannāgataṃ uposatha-sīlaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. Āma bhante.